Attenzione, treno in arrivo al binario 11. Allontanarsi dalla linea gialla. Avvisiamo che i treni da e per Trento, Rovigo, Mantova, Bologna, Firenze, Regionale veloce 3465 di Trenitalia delle ore 12:26 per Bologna Centrale è in partenza dal binario 12, invece che dal binario 11, e dalle stazioni oggetto, Bambiega, Camposanto, Calderara Valtellina. viaggiatori del treno regionale 16473 di Trenitalia delle ore 12:31 per Mantova partirà dal binario 11.